Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Buset dah, bete amatin gue ya. Dari matahari datang sampai matahari udah pulang, gue masih begini aja nih. Mau nipu doer, gue bosan. Terlalu mudah doer ditipu. Mau nipu yang lain belum pada nongol kayak gini. Payah bener dah kalau pengangguran. Tapi doer sama kau kemana nih ya? Tumben bet, seharian kagak nongol sekali. Jangan-jangan dia berdua lagi main minyak-minyakan lagi. Heh, Gigi Manyun. Lah, lu tumben masih di sini aja. Temen-temen lu lagi pada di sono no. Di sono mana, Bang? Gue juga lagi nungguin doer ini di sini. No, di rumah Gordon lagi pada main dadu kopro. Lah, yang bener lu, Bang. Buset dah, gua gak diajak-ajak. Bener-bener dah. Ya udah gua OTW, Mang. Iya gida sono merad. Pok, kopi pok, campur sagon. Lah, emang ada kopi campur sagon? Ya udah dah, kalau kagak ada mah. Tapi laki pok lagi gak ada kan ya? Ngapa emang lu lagi nanya laki gua? Kali kayak di sinetron Jepang gitu, yang judulnya Tetanggaku Lebih Menggoda. Buset dah, pipi gondokan, gua kampak pinggang lu ya. Buset, kabur. Lu kira gua Mario Jawa apa? Nih, gua masang di biji 6 nih. Jangan dipatok ya. Lah, emang apa sih gua patok? Kan kalau biji lu keluar, tetap gua bayar, saudara. Yaudah, awas lu kalau kagak lu bayar. Mang, gua makau nih di biji 3 sama di nomor 2 ya. Gua patok, Le. Buset dah, Bang Kauk, matok doang bisanya. Kagak ngeluarin modal. Kurang bener. Lu kagak paham sih, Li. Ini trik penjudi. Nih, lu tandain nih. Gua mau patok pasangan lu nih, semua di biji 4. Udah nih ya, tangan awas tangan, jangan ada yang di bawah. Abrakadabra. Wah, biji 4 yang keluar ya. Tuh kan, gue yang dapet. Lumayan, rezeki anak siluman. Buset dah, gua kesel amat ini ya. Dibang modal matok-matokin pasangan orang doang, dia yang dapet. Makanya otak dipakai, wer. Wah, kakak, kauk dilawan, senggol dong. Buset dah, songong-songong banget dah lu pada. Gua kagak diajak main ginian. Yah, dewa rungkad, nyampe lagi. Gua pulang ah. Lah, lu begitu amat wer sama gua. Kagak wer, gua agak minjem duit lu. Bener ya, awas lu kalau minjem. Kata kagak wer, paling kalau mepet doang. Udah jangan pada debat aja lu. Buruan masang, udah gua koprok nih dadunya. Oke, siap Mang. Saya masang di biji 1 nih, gocap tuh. Udah kau, masang, jangan nungguin gua lu. Ter, pasangan gua lu patok lagi ah. Yelah wer, gua mau orang terakhir aja. Soalnya gua udah tahu ini keluar biji berapa. Ntar kalau gua yang masang duluan, lu pada ngikutin pasangan gua lagi. Wah, sakti juga lu. Yaudah, gua masang di biji 3 nih. Gocap tuh, biar berasa dapetnya. Nah, kan gua patok-patokin lagi pasangan lu semua ke biji 2. Buset dah, bocah ya. Bener-bener dah. Buset, pinter juga kau. Kagak punya modal bisa main, timbang matok-matokin doang. Tapi sorry, Uk, otak lu mah masih dalam tahap renovasi. Masih jauh sama otak gua yang udah jadi rumah tingkat. Lu jangan seneng dulu, Uk. Lu gua patok lagi nih ke biji 6. Lah, kagak boleh begitu, Ing. Masa gua boleh matok, dipatok lagi? Lah, yang penting kalau biji lu keluar, tetap gua bayar, Uk. Tenang-tenang aja lu, rambut mangkok. Kagak beres ini urusan kalau begini. Udah, buruan buka, Mang. Udah nih ya. Bim salah bim. Biji 6 ya yang keluar. Buset dah, gua tembus. Ternyata keberuntungan gua ada di sini nih. Sorry ya, sorry. Gua ambil ya, Dita. Udah kagak beres dah caranya. Kalau begini, gua pulang aja dah. Daripada gua mati kekesalan aja nih di sini. Ayo, Mang, balik aja udah. Udah agak rame ini main ginian. Dia enak pada nggak punya modal tibang matok pasangan kita. Lah kita yang punya modal, sama aja modalin dia buat main. Ayo lih, kita cabut. Yakin udah dia pada cabut. Yang penting gua udah dapet pego. Lumayan buat beli skater 5. Lah, jangan senang dulu lu, Ing. Ayo lawan gua. Udah ah. Kagak ada untungnya gua jadi bandar. Kalau lu pada main patok-patokan. Tuh kalau mau masih main tuh, gua modalin tuh karpet pasangannya. Ya, siapa takut? Lah, emang gua orang sembarangan. Ayo kita bertarung 1 lawan 1. Yakin gua duluan jadi bandar. Ayo mau masang di mana lu? Agak tahu kali, gua anak buahnya Stephen Chow. Jangan bergerak, kalian sudah saya kepung. Ampun Pak, saya salaman Pak. Kalian kami tangkap dengan laporan perjudian dadu koprok. Kagak Pak, kagak. Saya lagi nyablon kaos ini Pak, gambar dadu. Saya di mana? Dengan siapa? Semalam berbuat apa? Kamu gila, saya gila, Toing gila, Zeus gila. Sudah, kalian jangan banyak alasan. Ayo ikut kami ke kantor. Mbak.